Jadi penghalang bakal kehilangan nyawa. Gatot Kaca bagusnya masyarakat secara baik-baik. Gatot Kaca iya. Daripada diri sampean kehilangan nyawa, mending serahkan Dewi Pergiwa. Laki nggak kekurang perempuan, perempuan nggak kekurang lelaki. Gatot Kaca. Ayo boleh. Mati. Orang mati si kondang. Gus mati. Apa murut-murut Gus? Modal bisa. Nyai, bagaimana papi? Udah selesai itu pap. Udah Nyai. Ya, syukur Allah. Modar Prabu murka Nyai. Ya syukurlah atuh. Sekarang gimana soal perkawinan kita? Ya, perkawinan kita mah demi taat pada orang tua gagah. Ya, atau kita kawin lari aja tuh. Saya capek, capek. Kawin balik lari capek, benar. Itu apa jadi pada ribut di belakang? Ya di sini mah nggak disetujuin mau kawin lari. Atau angkatan. Sekarang mah kita nyari kontrakan aja. Ya buat apa? Ya anggap aja kita udah nikah. Ya kan kita bobo. Jangan nih. Kalau bisa mah itu nanti. Sekarang mah kita temuin aja dulu Rama Adipati. Ya soal disetujuin atau syukur nggak disetujui juga nggak menjadi persoalan. Enggak, itu kata Arjuna yang menuju ke negara Pringgandani dengan rasa emosi yang tinggi. Kebetulan dilihat pada Batara Kresna, langsung dijaga pada Batara Kresna Praja Negara Meralaya. Rai, ini Kakang Batara Rai. Mau kemana Rai pagi-pagi begini? Saya mau ke negara Pringgandani. Maksudnya? Kurang ajar. Si Gatot Kaca lamarannya dibatalin, anak saya diculik. Rai dia sendiri. Di jok. Ya kata Bibi Emban katanya dibawa ke angkasa yang bisa kabur kalau bukan Gatot Kaca siapa lagi coba kakak. Sirai. Yang bisa kabur mau bukan tiba Gatot Kaca bilang kok bisa kabur. Hah? Ilmu bukan cuma Gatot Kaca yang punya, ada sebab apa? Di atas langit masih ada langit. Kalau kita nggak lihat dengan mata kepala sendiri, kita mah jangan main nuduh-nuduh aja tuh. Dia hanya ngebungkus orang lain yang disalahin. Yang ngebungkus Amin yang disalahin aja. Iya bis gimana ini kakang? Ini kita selidikin dulu, jangan emosinya kita turutin. Jangan amarah dulu, yang kita turutin banyak kan, yang namanya nurutin hawa nafsu kebanyakan kesononya jadi nyesel. Hah? Boro-boro sifatnya jangan apaan? Ibu Sinden juga bilang nafsu anu mentaka duhung badan yang bakal jadi ketempuan. Gara-gara nurutin hawa nafsu panjang hampir-hampir gak dapat bagian. Nah ini gue nunu masih kesel. Gara-gara nurutin hawa nafsu. Hah? Sabar nih, sabar. Tenang. Bratasena yang lamarannya dibatalin aja bisa sabar. Masa Raik yang ngebatalin lamaran orang jadi nurutin emosi. Ya bis, siapa yang udah ngebawa anak saya Dewi Pergiwa kalau bukan Gatot Kaca? Kita lihat buktinya. Aduh, ampun Rama. Nyai Dewi Pergiwa. Coba siapa sih? Dewi Pergiwa anak saya. Paman. Nah ini rupanya maling yang sedang. Nafsu kesenangan sama ponakan dari itu bukan orang lain. Lu dengar dulu lagi persoalannya, lu dengar dulu persoalannya. Ya emang udah ketahuan buktinya sih kan. Jangan salahin Ai, udah apa Rai tahu Kakang Batara Kresna ini di negara Amarta teh tukang nasehat. Udah diajarin pisan dari nama. Udah buat apa tuh Kakang jadi tukang nasehat kalau kagak dihargain pada diri Rai? Apa dari nama juga Kakang apa Rai tahu? Batara ada emang orang pinter, dewa nih manusia, keras artinya keris, keris matanya. Nah, bukan nasi goreng, tukang nasehat. Nasehat Ami. Nasi goreng yang buat panen entok. Ya emang ini ngepanen keluarga tiba. Siapa yang mau dimarahin? Lesin dan tukang gegeri. Ya udah. Pada namanya keur hayam. Banyak perayaan burung. Banyak keur hayam disambelan. Masa keur hayam disambelan? Ada apa Rama? Coba kemarin dulu tuh, jangan selasa di depan gelap. Itu bekakak tuh, taruh di bawah dulu jangan digembolin. Sisa susu doang yang cucung. Mengatur Rama. Jangan salahin Kakang Gatot Kaca Rama. Gatot Kaca yang udah nolong saya.